Listo. Perfecto, entonces ese cajón. Que vaya solo hasta el ras, ¿no? No tiene que ir muy adentro el tornillo. Vamos teniendo el pulso ahí del... Está bien, profe, hasta el ras no hay ni... Perfecto, sí. Igual el asiento tiene que quedar con la lámina, no al ras. ¿Sí? Rebozando siempre los que van atornillados. ¿Sí? Igual. Sí, porque después solo con un simple peso ya vamos a estar viendo como que se estuviera desfondando el cajón. ¿Sí? Entonces igual ese respaldo. El respaldo es el que va para afuera, la reglaba que... Igual. No tiene. Sí, siempre rebozándole un poco el que estamos atornillando. Exactamente, siempre. Tal como está este costado, igual. Perfecto. Así tiene que ser, ¿sí? ¿Ya? Vamos ahí entonces. ¿Ya? Eso. Este sí se lo puede hacer al ojo, ¿no es cierto? Este para Sí, al ojo. Teniendo ahí un Hijo, vamos a ver qué... Entonces ahí con la escuadra de combinación lo podemos poner al centro, unos 2 tornillos y ya está. Entonces este es el rollo. Bájale. Ya. Estamos armando el tornillo de esta salida. Sí. Tienes que... ¿Qué pasó? Se me movía el taladro. afuera. No, ahí mismo sí nos da. Sí nos da ahí mismo. Lo que no valdría es si se pone le mandara el tornillo directo, le manda el tornillo directo así. Ahí, este se te parte, esta parte. No, para eso siempre es de la avellaneda. Ahí mismo va a quedar. Eso, pues ahí ya nos quedó. Miren, es la diferencia, ¿sí? Solo al sentir ya es una diferencia con las manos. ¿Sí? ¿Cómo estamos? Sí, una para Así es. ¿Sí? Pero ahí vamos a tener algo especial en nuestro proyecto. Chequémosle que no va con caladeras. ¿Sí? Si no te va solo para abrir con la mano. Vamos a tener como un perfil gola, pero en melamina. Ajá. Ya está haciendo el compañero. Ese es el perfil que va a ir ahí para abrir las puertas. Ya, entonces sería aquí así. A ver, en el lado de adelante Profe, va lo que no le como entendí, una. la que dijo de 7 por Ya. 7. A ver, en este momento veamos. Le vamos a ver. Ahí nomás. Ah, bueno, ese ya. Sí, sí. Porque no A ver, entendí eso de esa forma es el perfil para jalar las puertas sin problema. Entonces vamos a ver. Sí, vamos a ver cómo va esa parte. Primero tienen que estar calados los costados. ¿Sí? A ver, esto va
De esta manera, suéltele. Así es como tiene que ir. Tiene que pasar. Entonces quiere decir que necesita 1 centímetro. ¿Qué es lo que necesita ahí, Francisco? Como es un proyecto especial, por eso es lo que tenemos que ir viendo estas observaciones. Ya está perfecto. Y si no tuviera esta parte de atrás, también está perfecto. Pero el inconveniente va a ser aquí. Estaría bien. Estamos bien. ¿De cuánto está? 4 y 8. Sí, nosotros, a ver, si es que este pasa, no tendríamos por dónde atornillar, nada más que aquí. Sí, casi por el frente. Ese sería un inconveniente, ¿no es cierto? Pero también podemos poner solo escuadras, ¿sí? Para que no se vea el tornillo. Algo acá. Ya, y que no lo vamos a hacer. Está bien. Ya, solo le quedamos esto. Ya, para allá y viendo cómo nos queda. Ya, entonces este es el corte que vamos a realizar en todos los costados. Para que no se vean estas uniones, vamos a pasar a pedir en el recolor uno de aquí a acá. Sí, para que no se vean estas uniones, pues más le potencializamos el instrumento. ¿Sí? Entonces vamos a señalar a ver, ¿dónde está el otro pedazo este? Este está bien la medida. Justo los pisos. Eso, ahí le seguimos. Los contratos, solo va a cobrar, es el financiero. Eso. Aquí al piso. Bueno, ahí está. Vamos a ver otra vez. Y la mirada, ya hacemos 4 5 4 5 este de acá está. de 4 5 va a ser la profundidad. Y de 4 para que le tenga. Cuadra gruesa negativa para poder tirar una piedra o una paradora. ¿Sí ven? Miren cómo nos ayuda la escuela. Caladora, sierra, cupí,
Profe, La limpieza está aquí, lo vamos a cortar. pero repisa no le vamos a poner porque se va a ir el lado. Por eso lado que va a salir así. Entonces, mire aquí Armando, mire todos, este es el perfil que va ahí, póngale ahí Daniel, eso. Entonces esta vamos a simular que es la puerta, ¿sí? A ver, permítame ponerlo aquí, bien, eso. Miren, esta va a ser la puerta simulada, ¿sí? Y ese espacio es para meter la mano, ¿ya? ¿Sí? Perfecto. Exactamente. Sí. A ver, veámosle el ojo ahí, nuevamente. Veámosle ahí. ¿Dónde está el que ya caló? Préstenme acá. Eso. A ver, téngale ahí, Freddy. Para ir viendo cómo nos quedaría. Ok. Listo, aquí. Sí. Este va a ser el premesón. Téngale ahí. Así nos va a quedar el premesón. Y vendría, préstame este de aquí, el granito. ¿No es cierto? Perfecto. Y ahí los dos, bien. Entonces aquí yo abro la puerta y esto ya me cubre el granito, listo. Ya retírele los dos. Y póngase ahora sí eso. Perfecto, este ya empezaría. No, pero siempre el granito. Póngale ahí. Pero quisiera saber si es que me está sirviendo para coger al mesón. Sí, ¿no es cierto? Sí tengo el espacio. ¿Sí? Sí tengo el espacio para agarrar al premesón. ¿Listo? Entonces iría a partir de ahí hacia atrás. Ya, ahí. ¿Y te cae igual? Ese sí, al ras. Listo. Muy bien, pues muy minimalista. Perfecto. No tenemos que avellanar muy profundo. Si quiero el avellanado, el tornillo al ras. Vamos ya teniendo el pulso, porque como ustedes ven es el proyecto que les van a tomar como examen de grado. Van a decir por qué han votado mañana. Perfecto, como habéis pasado una serie. Ya podemos desactualizar en la base. Porque, ¿cómo va esto? Para eso es el ajuste en la parte baja para dar resistencia a este tablero ahí para poder aterrizarnos en la pared. No está aquí por el así lo podemos. Sí, ya. Sí. Por la jaladora. Sí. Serio, para ponerte el sketch pro para Android, porque tenía la anterior celular, Estoy pensando. No, todo la vez ya se entendió todo. Pero es que le ha pegado. No, si no te
tiene que ser al lado. Más pulso, más pulso. Eso. Eso, ahí quedó. Perfecto, compañeros. ¿Y para qué pasar en la sierra, no? Más rápido. ¿Cuánto está eso? Ahora eso lo hubiésemos puesto ahí los dos. Es Le cuadramos, digo, una sola los dos. una sola. Ajá. De a poco hasta tener la confianza, de ahí sí ya. Bájale, pégale a la máquina, a la maja. Apégale a eso y asiéntale bien a la tabla. Espera, no le apuntes. Siempre debemos tratar de trabajar en nuestras mesas de trabajo, ¿sí? No en el piso. Sí vimos el video cómo armaba el compañero en su taller estos muebles de melamínico. Entonces también si se les comparte esos videos es para que cojan una idea de cómo se arman estos muebles, ¿sí? Como vieron, él no armaba en el piso, sino en la mesa. Que sea muebles, o sea, antes mismo. Ahí sí. Ajá. Perfecto. Ahí se pueden sacar. Pongamos. Listo. ¿Ya? Porque esto también vamos a subir para que ustedes tengan una guía ahí del trabajo. Pues veamos ahí, mira. Lo pegamos. Acá. Nos ponemos ahí a la cámara para que ustedes vean. Entonces cogemos esto. ¿Sí? Y ahora acá al otro lado. Eso. Y bien. Ya, ahora vamos a ver el otro. Estos son los parabrisas. Ahora vamos a ver con este. Le ponemos aquí en la mesa. Vamos a ver cómo trabajamos. Está por los dos lados. Sí, así mismo. ¿Sí? Yo quería comprar uno en color. Que no se nos vea porque solo es con resorte. Miren cómo. Eso me está calmando un poquito y... Claro, full, pues, y ya para está. ponerlo en tanto, lo full. Ahí con la lima todavía falta un poquito. Esa ya la caladora. Sí, la caladora ya está. Perfecto. Este no muy cerca porque se... Ya ese está. Sí, sí. Listo. Eso. Entonces ahí que quede rebosando la lámina, ¿no? Bien.
Todos. Ya no. Es el agrado minimalista. Perfecto. Que vaya solo hasta el ras, ¿no? No tiene que ir muy adentro el tornillo. Vamos teniendo el pulso ahí del... Está bien porque hasta atrás no hay ni... Perfecto, ¿sí? Igual el asiento tiene que quedar con la lámina, no al ras. ¿Sí? Rebosando siempre los que van atornillados. ¿Sí? Igual. ¿Sí? Porque después solo con un simple peso ya vamos a estar viendo como que se estuviera desfondando el cajón. ¿Sí? Entonces igual ese respaldo. El respaldo es el que va para afuera, la reglaba que... Un tornillo de 2 pulgadas igual. Igual. No tiene. Sí, siempre rebosándole un poco el que estamos atornillando. Exactamente, siempre. Tal como está este costado, igual. Perfecto. Así tiene que ser, ¿sí? ¿Ya? Vamos ahí entonces. ¿Ya? Eso. Este sí se lo puede hacer al ojo, ¿no es cierto? Este para pasar la mitad. Sí, aló. Teniendo ahí un Hijo, vamos a ver qué. Sí, veo de aquí. Entonces ahí con la escuadra de combinación le podemos poner al centro unos 2 tornillos y ya está. Este es Bájale. Ya. Estamos armando el torneo y está saliendo de sí. tienes que... ¿Qué pasó? Muy... Se me movía el taladro. afuera. No, ahí mismo sí nos da. Sí nos da ahí mismo. Lo que no valdría es si suponte le mandara el tornillo directo, le manda el tornillo directo así. Ahí metes esta parte, te esta parte. No, para eso siempre es de la avellaneda. Ahí mismo va a quedar. Pues ahí ya nos quedó. Miren, es la diferencia, ¿sí? Solo al sentir ya es una diferencia con las manos. ¿Sí? ¿Cómo estamos? Así es. ¿Sí? Pero ahí vamos a tener algo especial en nuestro proyecto. Chequémosle que no va con caladeras, ¿sí? Sino que va solo para abrir con la mano. Vamos a tener como un perfil bola, pero en melamina. Ajá. Ya está haciendo el compañero. Ese es el perfil que va a ir ahí para abrir las puertas. Ya, entonces sería aquí así. A ver, en el lado de adelante Profe, va lo que no como entendí, una. la que dijo de 7 Ya. por 7. A ver, en este momento veamos. Ahí nomás. Ah, bueno, ese ya. Sí, sí. A ver, de esa forma es el perfil para jalar las puertas sin problema. Entonces vamos a ver. Sí, vamos a ver cómo va esa parte. Primero tienen que estar calados los costados. ¿Sí?
Sí. A ver, esto va. Como es un proyecto especial, por eso es lo que tenemos que ir viendo estas observaciones. Y si no tuviera esta parte de atrás, también está perfecto. Pero el inconveniente va a ser aquí. Estaría bien. Estamos bien. ¿De cuánto están? ¿4? 4 y 8. Sí, nosotros, a ver, si es que este pasa, no tendríamos por dónde atornillar, nada más que aquí. Sí, casi por el frente. Ese sería un inconveniente, ¿no es cierto? Pero también podemos poner solo escuadras, ¿sí? Para que no se vea el tornillo. Algo acá. Ya, y que no lo vamos a hacer. Está bien. Ya, solo tenemos esto. Ya, a ver, calma. Para allá y viendo cómo nos queda. Ya, entonces este es el corte que vamos a realizar en todos los costados. Para que no se vean estas uniones, vamos a pasar a pedir el recolor, uno de aquí a acá. Sí, para que no se vean esas uniones, pues más le potenciamos a nuestro medio. ¿Sí? Entonces vamos a señalar a ver, ¿dónde está el otro pedazo este? Este está bien la medida. Justo los 18. Eso, ahí le seguimos. Los contratos, solo lo va a cobrar, ¿no? Es el financiero. Eso. Aquí al piso. Bueno, ahí está. Vamos a ver otra vez. Pero no hace falta, pero sí nos quedaría para poder poner una sí, 3 líneas más. Entonces me falta para que me quede atrás. Mire, pues aquí. 3 líneas más. Y la mirada. Ya vemos. 4, 5. 4, 5. Freddy, de 4, 5 va a ser la profundidad. Y de 4, para que le tenga. Cuadra gruesa relativa para poder tirar una cuerda o esta paradora. ¿Sí ven? Miren cómo nos ayuda la escuela. Caladora, sierra, cupí. La pieza está aquí, lo vamos a cortar. Perfecto. Pero repisa no la vamos a poner porque se va a ir el lado. Por eso Entonces, mire aquí Armando, miren todos, este es el perfil que va ahí, póngale ahí, Daniel, eso. Entonces esta vamos a simular que es la puerta, ¿sí? A ver, permítanme ponerlo aquí, bien, eso. Miren,
esta va a ser la puerta simulada, ¿sí? Y ese espacio es para meter la mano. ¿Ya? Perfecto, mira. Como habéis pasado una serie. Ya podemos desactualizar en la base. En la base. Porque, ¿cómo va esto? Así. Para eso es el ajuste en la parte baja para dar resistencia a este tablero para poder actualizarnos en la pared. No está aquí por el así lo podemos. Con la jaladora. Más pulso, más pulso. Eso. Eso, ahí quedó. Perfecto, compañeros. ¿Para qué pasar en la sierra, no? Más rápido. ¿Cuánto está eso? Ahora eso lo hubiésemos puesto ahí los dos. Es Le cuadramos, digo, una sola los dos. una sola. De a poco hasta tener la confianza, de ahí sí ya. Bájale, pégale la máquina a la maja. Apégale a eso y asiéntale bien a la tablero. Espera, no le ajusto. Siempre debemos tratar de trabajar en nuestras mesas de trabajo, ¿sí? No en el piso. Sí vimos el video cómo armaba el compañero en su taller estos muebles de melamínico. Entonces también si se les comparte esos videos es para que cojan una idea de cómo se arman estos muebles, ¿sí? Como vieron, él no armaba en el piso, sino en la mesa. Ahí sí. Perfecto. Ahí se pueden sacar. Ya ese está. Sí, sí. Listo. Eso. Entonces ahí que quede rebosando la lámina, ¿no? Bien.
Todos, el video final, eso. Ya no. Para ponerte el sketch pro, pero para Android, porque tenía la tele celular, no este. Perfecto, entonces el cajón. Que vaya solo hasta el ras, ¿no? No tiene que ir muy adentro el tornillo. Vamos teniendo el pulso ahí del... Igual, no tiene. Si siempre rebozándole un poco el que estamos atornillando. Exactamente, siempre. Tal como está este costado, igual. Perfecto, así tiene que ser, ¿sí? ¿Ya? Vamos ahí entonces. ¿Ya? Eso. Este sí se lo puede hacer al ojo, ¿no es cierto? Sí, al ojo. Teniendo ahí un vamos a ver qué. Entonces ahí con la escuadra de combinación le podemos poner al centro unos 2 tornillos y ya está. Entonces este Ya. Estamos armando el torneo y está saliendo. Sí. Tienes que... ¿Qué pasó? Se me movía el taladro. afuera. No, ahí mismo sí nos da. Sí nos da ahí mismo. Lo que no valdría es si se pone le mandara el tornillo directo, le manda el tornillo directo así. Ahí, esta parte, esta parte. No, para eso siempre es de la verdad. Ahí mismo va a quedar. Pues ahí ya nos quedó. Miren, es la diferencia, ¿sí? Así es. ¿Sí? En melamina. Ajá. Ya está haciendo el compañero. Ese es el perfil que va a ir ahí para abrir las puertas. Ya, entonces sería aquí así. A ver, en el lado de adelante Profe, va que no como entendí una. la que tenemos de 7 Ya. por 7. A ver, en este momento veamos. Le vamos a ver. Ahí nomás. Ah, bueno, ese ya. Sí, sí. Porque no A ver, entendí eso de esa forma es el perfil para jalar las puertas sin problema. Entonces vamos a ver. Sí, vamos a ver cómo va esa parte. Primero tienen que estar calados los costados. ¿Sí?
Ya sal de hierro que te dé. Tiene que ser al lado, pues.